Halo semua, selamat datang di Apotek Channel. Di video kali ini, saya akan membahas informasi singkat tentang obat yang bernama Bromipar Plus. Sebelum melanjutkan, perlu diingat bahwa video ini hanya bertujuan sebagai informasi umum saja, dan sebaiknya Anda selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum memutuskan untuk menggunakan obat ini. Bromipar Plus merupakan obat yang bertugas sebagai ekspektoran dan mukolitik. Bromipar Plus adalah obat sediaan tablet yang digunakan untuk mengatasi masalah batuk berdahak dan juga digunakan sebagai pengencer dahak. Bromipar Plus mengandung bahan aktif guaifenesin 100 mg dan bromhexin HCl 8 mg. Bromipar Plus adalah obat bebas terbatas yang bisa dibeli tanpa resep dokter, namun harus digunakan dengan memperhatikan peringatan khusus. Untuk dosis dan cara pemakaian Bromipar Plus, dosis untuk dewasa dan anak-anak usia di atas 10 tahun, obat ini diminum 1 kaplet, diminum 3 kali sehari. Untuk dosis anak-anak usia 5-10 tahun, obat ini diminum setengah kaplet, diminum 3 kali sehari. Sedangkan dosis untuk anak usia 2-5 tahun, obat ini diminum 1/4 kaplet, diminum 2 kali sehari. Dalam penggunaan obat terkadang menimbulkan efek samping yang berbeda-beda pada setiap orang. Jika mengalami efek samping yang berpotensi berbahaya, dianjurkan untuk berkonsultasi dengan tenaga medis. Dampak yang mungkin timbul dari penggunaan obat Bromipar Plus yaitu mengantuk, muntah, mual, sakit perut, sakit kepala atau pusing, dan diare. Pada beberapa kasus, Bromipar Plus bisa berinteraksi dengan obat-obatan lain, sehingga penting untuk memberitahu dokter tentang semua obat yang sedang Anda gunakan. Bromipar Plus adalah obat yang diproduksi oleh PT Ipars Pharma Laboratory. Obat ini telah memiliki sertifikat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM dan memiliki sertifikasi halal dari MUI. Bromipar Plus harus disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, disimpan di tempat yang kering, dan terlindung dari sinar matahari langsung, serta jauhkan dari jangkauan anak-anak. Demikian informasi singkat tentang obat Bromipar Plus. Ingat, penggunaan obat ini harus selalu sesuai dengan panduan dokter atau petunjuk yang terdapat pada kemasan. Terima kasih sudah menonton video ini dan semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.